Iblis ketika dihalau oleh Allah, diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, iblis mengatakan, "Fabima aghwaytani?" Ya Allah, engkau dah celakakan aku, engkau dah silapkan aku. Nah, dia disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang ingin memberitahukan aku tak salah. Ini Allah yang menyesatkan aku, Allah yang mengelirukan aku, Allah yang menghalau aku. Dia tidak melihat kesalahannya yang dia tak mau taat kepada Allah. Dia tidak mau mengakui kesilapannya. Ketika disuruh sujud tidak mau sujud. Justru dilemparkan kesalahan itu kepada Tuhan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nahl ayat yang ke-32 muka surat 270. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik. كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Maksudnya yaitu mereka yang diambil nyawanya oleh para malaikat dalam keadaan mereka bersih suci dari kufur, syirik dan maksiat, sambil para malaikat berkata kepada mereka, selamat salam sejahtera kepada kamu, masuklah ke dalam syurga disebabkan amal baik yang telah kamu kerjakan. Apakah yang ditunggu-tunggu oleh mereka yang tidak beriman itu? Mereka tidak menunggu melainkan kedatangan para malaikat yang akan mencabut nyawa mereka, atau kedatangan azab Tuhanmu yang akan membinasakan mereka. Demikianlah juga yang dilakukan oleh orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka, lalu dibinasakan. Dan sebenarnya Allah tidak menganiaya mereka, tapi merekalah yang menganiaya diri mereka sendiri. Oleh itu mereka ditimpa azab sebagai balasan perbuatan jahat yang mereka lakukan. Dan azab Allah itu meliputi mereka sebagai balasan bagi apa yang mereka telah ejek-ejekkan dahulu. Dan berkatalah orang kufur musyrik,
kalaulah Allah menghendaki, tentulah kami tidak menyembah selain daripadanya sesuatu pun, tidak kami dan tidak juga datuk nenek kami, dan tentulah kami tidak mengharamkan sesuatu pun dengan ketiadaan perintahnya. Demikianlah juga yang telah dilakukan oleh orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Apa yang mereka katakan itu adalah salah semata-mata. Kerana bukankah para rasul semuanya tidak bertanggungjawab selain daripada menyampaikan kehendak dan hukum Allah dengan jelas, dengan cara yang jelas nyata. Dan sesungguhnya kami telah mengutus dalam kalangan tiap-tiap umat seorang rasul dengan memerintahkannya menyeru mereka, hendaklah kamu menyembah Allah dan jauhilah taghut. Maka di antara mereka yang menerima seorang rasul itu ada diberi hidayah petunjuk oleh Allah, dan ada pula yang berhak ditimpa kesesatan. Oleh itu, mengembaralah kamu di muka bumi. Kemudian lihatlah bagaimana buruknya kesudahan umat-umat yang mendustakan para rasulnya mereka. Jika engkau, wahai Rasulullah Muhammad, terlalu tamak, yakni menginginkan mereka beroleh hidayah petunjuk, maka sesungguhnya Allah tidak memberi hidayah petunjuk kepada orang yang berhak disesatkannya, dan tiadalah bagi mereka sesiapa pun yang dapat memberi pertolongan. Dan mereka bersumpah dengan atas nama Allah dengan bersungguh-sungguh sambil berkata, Allah tidak akan membangkitkan semula orang-orang yang telah mati. Itu tidak benar. Bahkan janji Allah membangkitkan orang-orang yang telah mati tetap benar, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Allah menghidupkan semula orang yang mati untuk menerangkan kepada mereka apa yang mereka berselisih padanya, dan supaya orang-orang kafir mengetahui bahawa mereka adalah orang yang berdusta. Sesungguhnya perkataan kami kepada sesuatu apabila kami kehendaki, hanyalah kami berkata kepadanya, jadilah engkau, maka jadilah ia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Pada pembahasan yang lalu dibahaskan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang golongan orang-orang yang akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala melalui hantaran para malaikat, antara orang-orang yang beriman dan orang-orang yang kufur. Perbezaannya adalah orang-orang kufur, orang-orang kafir, bila tiba ajalnya dan ingin dicabut nyawanya, mereka enggan atau nyawa itu enggan untuk keluar, maka dipaksa. Karena seseorang bila tiba ajal, maka tiada akan terlambat walaupun sesaat. Tapi orang-orang yang beriman, bila tiba ajalnya dan ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dihantarkan malaikat untuk mencabut nyawanya thayyibin, dalam keadaan baik. Artinya diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tempatnya di syurga, sehingga ketika ajal tiba, ia pun terburu-buru untuk keluar dan pergi daripada bumi ini untuk berjumpa dengan Allah. Sesuai dengan sabda Rasulullah, man ahabba liqa Allah ahabballahu liqa'ah, wa man kariha liqa Allah karihallahu liqa'ah. Barang siapa yang suka berjumpa dengan Allah, Allah suka berjumpa dengannya. Dan barang siapa yang tidak suka berjumpa dengan Allah, Allah tak suka berjumpa dengannya. Kata Siti Aisyah, wahai Rasulullah, bagaimana orang akan suka jumpa dengan Allah, sementara perjumpaan dengan Allah itu melalui kematian, dan orang itu takut pada kematian. Kata baginda Rasulullah, orang yang beriman bila tiba ajalnya, maka akan ditampakkan kepadanya tempatnya yang baik yang disediakan oleh Allah, maka dia suka jumpa dengan Allah. Disitulah Allah suka jumpa dengan dia. Demikian juga orang yang tidak beriman, bila tiba ajalnya, dia nampak tempatnya pada azab, maka dia tak mahu jumpa. Karena dia nampak azab, maka Allah lagi tak mahu jumpa dengannya. Demikian keadaan dan perbezaan antara orang-orang beriman dan sebaliknya bila tiba ajal. Walihada seseorang bila tiba ajalnya ada kadang-kadang keluar keringat pada dahinya. Ianya adalah simbol rasa malu untuk berjumpa dengan Allah. Disebabkan oleh kerana Allah tahu apa yang dilakukan olehnya.
rasa malu itu yang menarik, yang menjadi sebab turunnya rahmat dari Allah, sebab dia malu karena kesilapannya, malu karena kekurangan dan aibnya. Disitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan merahmati kepadanya. Kemudian Allah menceritakan tentang golongan orang-orang yang enggan untuk beriman. Katanya, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikah aw ya'tiya amru rabbik. Adakah mereka, ini golongan orang-orang yang degil, yang inat, yang dia enggan untuk beriman, walaupun sudah melihat kebenaran, walaupun melihat mukjizah, walaupun mendengar wahyu yang disampaikan oleh Rasul. Hal yanzuruna, mereka masih enggan untuk beriman. Apa yang menghalang mereka untuk beriman? Adakah mereka itu sedang menunggu kematian yang akan tiba kepadanya sehingga dia mati dalam keadaan tidak beriman? Adakah mereka itu yang degil untuk beriman, menunggu datangnya hari kiamat sehingga dibinasakan oleh Allah dalam keadaan ia tidak beriman? Berbicara tentang golongan orang-orang yang degil untuk beriman walaupun nampak dan jelas di hadapannya kebenaran. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang pelbagai golongan manusia yang nampak kebenaran namun tidak mahu beriman. Dan ini menunjukkan betapa berharganya hidayah kalau diberi oleh Allah kepada orang beriman. Annallaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib, wa la yu'tid dina illa man ahab. Allah akan beri dunia kepada siapa yang Allah suka dan siapa yang Allah tak suka. Tapi Allah tidak memberikan iman dan agama kecuali kepada siapa yang Allah suka. Demikian sabda Nabi SAW. Terdapat beberapa orang seperti kalau sebelum zaman baginda Rasulullah, Fir'aun. Fir'aun ketika diutuskan Nabi Musa dan juga Nabi Harun kepadanya, pelbagai macam mukjizah dilihat oleh Fir'aun. Baik itu tongkat menjadi ular yang ditunjukkan oleh Nabi Musa, enggan untuk beriman. Walaupun Nabi Musa berjaya mengalahkan para penyihir, enggan juga untuk beriman. Nabi Musa tunjukkan tangannya masuk ke dalam bajunya, dikeluarkan nampak cahaya, mukjizah, enggan untuk beriman. Beberapa kali Firaun berjanji kepada Nabi Musa untuk beriman ketika dihantarkan bala, baik itu dihantarkan katak, dihantarkan kutu, dihantarkan darah, dihantarkan belalang. 9 mukjizah ditunjukkan oleh Nabi Musa kepada Firaun satu demi satu. Dihantarkan katak dulu, yakni semua istananya Firaun penuh dengan katak. La haula wala quwwata illa billah. Bilik tidurnya pun juga buka periuk katak semua. La haula wala quwwata illa billah. Tak boleh nak makan, tak boleh nak tidur. Dia kata kepada Nabi Musa, ya Musa, doakan kepada Tuhan kamu supaya diangkat ini. Kalau diangkat aku akan beriman kepada kamu. Kata Firaun. Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diangkat oleh Allah. Enggan untuk beriman. Dihantarkan balik darah. Macam-macam darah di istananya Firaun. Maka dia bagi tahu sekali lagi kepada Nabi Musa supaya diangkat ini musibah. Kalau diangkat aku akan beriman. Diangkat oleh Allah, enggan juga untuk beriman. 9 kali ditunjukkan mukjizah oleh Allah melalui Nabi Musa kepada Firaun agar supaya beriman, namun enggan untuk beriman. Bila dia berhasrat untuk beriman, setelah mengejar Nabi Musa di Laut Merah, masuk ke dalam lautan yang terbelah 2. Itu lautan terbelah 2 macam ni. Kata Firaun, ini aku punya kuasa. Maka Nabi Musa sudah melepasi pantai dan ingin pukul balik lautan itu supaya menyatu, agar supaya Firaun tak sampai mengejar kepada Nabi Musa. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Watrukil bahra rahwan innahum jundum mughraqun." Hai Musa, tunggu dulu, jangan pukul itu lautan. Nanti tunggu perintah dari aku. Seperti mana aku perintahkan engkau pukul lautan untuk terbelah, tunggu perintahku juga untuk pukul menyatu. Jangan ikut keputusanmu, aku yang punya kuasa.
Allah Subhanahu wa taala masuk Firaun sampai yang terakhir tentera Firaun masuk dalam lautan itu, baru diperintahkan laut dipukul oleh Nabi Musa, diperintahkan oleh Allah, barulah tenggelam. Ketika tenggelam, katanya amantu annahu la ilaha alladhi amanat bihi banu Israel wa ana minal muslimin. Sekarang aku beriman dengan Tuhan yang disembah oleh Bani Israel dan aku adalah orang Islam. Yang tempoh hari Nabi Musa tunjukkan tongkat jadi ular, tak mau beriman. Tunjukkan tangan keluar cahaya, tak mau beriman. 9 kali mukjizat macam-macam tunjukkan, tak mau beriman. Sekarang dah nak tenggelam baru aku beriman. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikah? Adakah mereka itu untuk beriman menunggu datangnya malaikat untuk mencabut nyawanya baru nak beriman? Tak ada lagi masa untuk beriman, sudah lepas waktunya karena nyawa sudah sampai ke tenggorokan. Faham tak? Ada keadaan orang yang degil untuk beriman. Ada orang yang lebih degil untuk beriman, walaupun nampak juga kebenaran nyata di hadapannya. Ini saya ceritakan supaya kita tahu betapa berharganya hidayah yang Allah kasih kepada kita semua. Iman ini yang kita boleh beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh salat, boleh percaya kepada Allah, beriman kepada Rasulnya. Mahal ini. Kalau kita punya apa saja yang kita miliki untuk membeli iman, membeli hidayah, tidak mungkin. Ianya adalah satu pilihan dan kehendak Allah mau kasih. Yang tak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, nak cari dimanapun tak akan jumpa. Berapa banyak orang menulis tentang Islam dan kebenaran Islam namun tidak beriman kepada Islam itu sendiri, kepada Nabi yang membawa Islam. Seorang penulis berbicara tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang yang hebat, seorang berpengaruh, seorang yang jujur, seorang. Ditanya beriman kepadanya? Tidak. Apa sebabnya? Belum lagi sampai kepada qanaah, kepuasan dalam hati untuk beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita inilah hidup di zaman Nabi, wala dekat dengan zaman Nabi. Allah kasih kepada kita beriman kepada Nabi walaupun kita tak jumpa. Beriman kepada beliau, sayang kepada beliau walaupun jaraknya 1000 tahun lebih. Mahal ini harganya iman, tak boleh dibeli dengan apapun juga. Kita mesti bersyukur kepada Allah dengan nikmat hidayah. Karena berapa banyak orang diberi hidayah tak mahu terima itu hidayah. Abu Lahab, Abu Jahal, yang daripada masa kecil, masa mudanya Rasulullah, yang melihat Rasulullah seorang yang jujur, hormat kepada Nabi di masa Nabi masih muda, sayang kepada Nabi di masa Nabi masih muda, kenal betul kepada Nabi di masa Nabi masih muda. Ketika Nabi mengisytiharkan kenabiannya, dimusuhi oleh Abu Jahal, walaupun Abu Jahal tahu Nabi itu benar. Ditanya secara private oleh salah seorang kawan rapatnya, katanya mengatakan kepada Abu Jahal, aku tanya kepada engkau tapi aku bersumpah demi Allah Subhanahu wa taala agar supaya engkau jujur dengan jawaban kamu. Katanya, adakah Muhammad itu benar? Kata Abu Jahal mengatakan, kamu dah tanya kepada aku dengan bersumpah, maka jawabannya adalah aku tak boleh tipu. Katanya, ya, dia benar. Lalu kenapa kau perangi dia? Katanya, kami dengan Bani Hashim daripada dulu bersaing. Apa saja dia buat, kami buat juga seperti dia. Tapi ketika ada daripada Bani Hashim yang mengaku menjadi Nabi, kami tak boleh buat mengaku menjadi Nabi. Maka kami perangi dia. Hasad, dengki, benci, tertutup hati untuk beriman. Tahu kebenaran itu nyata di hadapan matanya. Tahu apa yang berlaku kepada Abu Jahal ketika terbunuh dalam peperangan Badar. Dia jatuh daripada kudanya, tapi belum lagi mati. Maka didatangi oleh Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud naik di dadanya. Badan Abu Jahal ini besar. Abdullah bin Mas'ud sahabat Nabi tapi yang kecil bentuk badannya, rendah.
Maka Abdullah bin Mas'ud naik di atas tubuhnya Abu Jahal. Kata Abu Jahal, laqad irtaqaita marqan 'aliyan ya ruwai al-ghanam. Hai, engkau dah naik di tempat yang tinggi, wahai pengembala kambing yang kecil tubuh badannya. Dia masih sempat nak perli, dah nak mati itu. Masih menghina. Kata limanid dairah, siapa yang menang? Kata Abu Jahal. Ibn Mas'ud mengatakan lillahi wa rasuluh. Yang menang Allah dan Rasulnya. Kata Abu Jahal mengatakan, kalau kamu nak bunuh aku, jangan guna pedang kamu. Pedang kamu tak akan boleh untuk penggal kepala aku. Ambil pedang aku di bawah ni. Dan potong kepala aku daripada sebelah bawah sini. Dia suruh sini. Dia potong kepala aku seperti bawah ni. Dan bawa kepala aku kepada Muhammad. Bagi tahu kepada dia, aku musuh kepada dia hidup dan mati. Itu Firaun yang mendakwa Tuhan. Ketika tenggelam masih mengatakan, aku beriman dengan Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Aku pun orang Muslim juga nak jadi orang Muslim. Abu Lahab, Abu Jahal mengatakan, aku musuh kepada dia hidup dan mati. Oh, ini hati kalau sudah dipenuhi dengan dengki, benci, maka tak ada ubat baginya. Faham tak? Ajal tiba pun juga kepada dia tidak mahu menyedari tentang kebenaran. Dahsyatnya orang yang degil dan betapa berharganya hidayah jika diberi. Hal yang duruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik. Adakah mereka itu karena kedegilannya tidak mahu beriman sehingga ajal tiba kepada mereka, ataupun kiamat terjadi kepada mereka, menunjukkan betapa degilnya mereka. Sekali lagi, ayat ini berbicara tentang mahalnya ayat dan bahayanya sifat degil. Kadzalika fa'ala alladziina min qablihim, demikian sebelum kamu pun juga, wahai orang musyrik Quraisy, sebelum kamu pun punya perangai seperti itu, degil, tak mahu beriman. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wa ma zalamahumullah, Allah tidak zalim kepada mereka, orang-orang kafir yang enggan untuk beriman. Apa sebabnya? Allah utuskan kepada mereka Rasul, Allah turunkan kepada Rasul wahyu, Allah tunjukkan kepada orang kafir mukjizah. Mereka tidak mahu beriman. Dalam hal ini Allah subhanahu wa ta'ala tidak zalim menghukum kepada orang kafir yang tak mahu beriman, disebabkan oleh kerana mereka memilih kufur berbandingkan iman. Adapun Allah mahu mereka beriman. Namun kehendak Allah kepada mereka untuk beriman bukan dipaksa, tetapi diberi pilihan. Mahu beriman, ini syurga untuk kamu. Tidak mahu beriman, ini adab untuk kamu. Pilih yang sendiri kamu. Mereka memilih untuk kufur. Adapun Allah menghantarkan Nabi, menghantarkan Rasul, menghantarkan mukjizah. Namun mereka enggan juga untuk beriman. Dalam hal ini terlepas daripada sifat zalim pada Allah subhanahu wa ta'ala yang dituduh oleh kaum musyrikin bahwasanya kami tidak beriman karena perbuatannya Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah dipersalahkan? Allah sudah hantarkan Nabi, Allah hantarkan Rasul. Nah, walihada dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-A'raf, وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Kami Allah pasti menyoal umat yang kami utus Rasul, Rasulnya pun juga kami soal. Supaya tiada sesiapa yang terlepas daripada tanggung jawab di hari kiamat nanti, masing-masing boleh mengadu kepada Allah, report kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga report mereka akan diletakkan di mahkamahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga Rasul pun juga akan disoal. Kamu dah sampaikan, umat pun juga akan disoal. Kenapa kamu tidak beriman setelah kami hantarkan kepada kamu Rasul? Wahakadha, tiada sesiapa yang terlepas daripada soalan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'asabahum sayi'atu ma'amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Menimpa kepada mereka atas perbuatan jahat mereka di dunia, dan azab mengelilingi mereka karena mereka mengolok-olok Nabi atau mengolok-olok kebenaran. Dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah SAW membawa mayat-mayat kaum musyrikin diletakkan di satu perigi.
Perigi namanya perigi Badar. Diletakkan di situ supaya tak dimakan oleh binatang buas kalau dibiarkan di tengah-tengah padang pasir. Maka baginda berada di mulut perigi dan memanggil masing-masing. Ya Aba Jahal, wahai Walid bin Mughirah, ya Utbah, ya Syaibah, panggil satu-satu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Faqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Kamu di dalam situ sudah dapat tak apa yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu? Kalau kami sudah dapat apa yang Allah janjikan kepada kami, yaitu kemenangan dalam peperangan ini. Kamu yang tidak mau beriman, kamu yang enggan, kamu yang degil, sekarang kamu dapat tak dengan kedegilan kamu itu? Kata baginda Rasulullah. Di sebelah Nabi ada Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, engkau panggil makhluk yang sudah tidak bernyawa. Kata baginda Rasulullah, ya Umar, ma anta bi asma' minhum. Hai Umar, pendengaran kamu tidak lebih tajam daripada mereka yang di bawah itu. Sayyidina Umar itu sebelah Nabi, next Nabi Sayyidina Umar. Mereka orang-orang kafir yang mati itu sudah berada di dalam perigi itu. Sudahlah jaraknya tak lebih dekat daripada Sayyidina Umar. Mereka mati, Sayyidina Umar hidup sebelah Nabi. Dari segi suara, Sayyidina Umar lebih dekat dengan Nabi. Tapi dari segi hakikat, pendengaran orang yang mati lebih tajam daripada pendengaran orang yang hidup. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, seseorang itu bila diletakkan di kubur dan para orang-orang menghantarkan jenazah itu meninggalkan kubur, yang di dalam boleh mendengarkan langkah kaki mereka meninggalkan kubur. Kata baginda Rasul, langkah kakinya orang yang pergi, yang di dalam boleh dengar. Kita yang berjalan kaki sendiri tak dengar. Tapi yang di dalam kubur boleh dengar. Laula an tadafanu la da'autullaha an yusmi'akum adzabal qabri. Kalau bukan oleh kerana kamu saling menguburkan satu dengan yang lain, aku berdoa kepada Allah agar supaya kamu diperdengarkan suara orang diadab dalam kubur. Kalau orang boleh dengar suara orang diadab dalam kubur, tak ada orang pergi kubur. Semua muslimin, mukminin, salihin, tak ada orang berbuat maksiat. Hanya kalau dengar adab orang-orang yang berada di alam kubur, karena dahsyatnya luar biasa. Kalau kamu mendengar, kamu akan pengsan. Kata baginda Rasulullah SAW, dahsyatnya teriakan orang yang berada di dalam kubur kalau diseksa oleh Allah. Semoga Allah lindungi kita daripada adab kubur. Demikian diajarkan oleh Nabi SAW untuk kita berlindung kepada Allah daripada adab kubur. Naam. Wa qala alladziina asyraku law syaa Allahu ma abadna min dunihi min syai' nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min syai'. Alasan orang-orang kafir bila sudah terperangkap, bila sudah tidak mempunyai hujjah, maka mereka meniru perbuatan syaitan, lebih menyalahkan kepada Tuhan, lebih menyalahkan kepada Allah berbandingkan kesalahan diri sendiri. Hadirin hadirat, kita ini permasalahan yang paling utama kepada manusia dan jin adalah permasalahan ego. Bila seseorang itu enggan untuk mengaku salah, lebih teruk bila ia tidak mahu memperbetulkan kesalahan. Lagi lebih teruk kalau mendakwa kesalahan itu jadi betul. Ini bahaya yang paling besar bagi seseorang. Orang-orang kafir Quraisy mengatakan bahwasanya kami ini tidak menyembah Tuhan, yakni Allah, dan kami sembah berhala. Ini juga Allah punya kehendak. Kalau Allah berkehendak kami tak sembah berhala, maka kami tak sembah. Tapi karena Allah berkehendak kami sembah berhala, ya ini kehendaknya Allah. Jangan salahkan kami, salahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tengok bagaimana seseorang itu bila sudah berada dalam kesalahan, dia melemparkan kesalahan kepada orang lain. Karena enggan untuk mengaku salah. Berapa banyak orang kadang-kadang tergelincir menuduh Tuhan yang bukan-bukan. Allah tak sayang aku. Sebab apa? Sebab dia duga aku. Allah tak sayang aku. Sebab apa? Aku dah cari kerja kemana-mana tak jumpa. Allah tak sayang aku. Aku sakit tak dibagi sembuh.
Hal ini bahaya bagi seorang beriman untuk berkata demikian kepada Allah Subhanahu wa taala, menuduh kepada Allah dengan tuduhan yang tidak baik. Bukankah Allah itu Maha Pengasih? Bukankah Allah itu Maha Memberi? Bukankah Allah itu Maha Menyembuhkan? Bukankah Allah itu Maha Menyayangi? Lalu di mana letak nama-nama ini kalau orang mendakwa Allah tak sayang, atau Allah itu kedekut tak bagi aku rezeki duit, Allah itu begini, Allah begitu. Sifat-sifat Allah itu nak letakkan di mana? Kepada seseorang kalau mendakwa bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak sayang ataupun tidak memberi apa yang ia minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama juga dengan perbuatannya iblis. Iblis ketika dihalau oleh Allah, diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, iblis mengatakan, "Fa bima aghwaytani." Ya Allah, engkau dah celakakan aku, engkau dah silapkan aku. Nah, dia disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang ingin memberitahukan aku tak salah. Ini Allah yang menyesatkan aku, Allah yang mengelirukan aku, Allah yang menghalau aku. Dia tidak melihat kesalahannya yang dia tak mau taat kepada Allah. Dia tidak mau mengakui kesilapannya, ketika disuruh sujud tidak mau sujud. Justru dilemparkan kesalahan itu kepada Tuhan. Mana ada dosa yang lebih dahsyat daripada orang menyalahkan Tuhannya berbandingkan kepada dirinya sendiri? Bukankah kesalahan itu kalau diakui oleh seseorang dan diinsafi lalu dia bertaubat, boleh berubah orang itu menjadi orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala? Bukankah Nabi Adam ketika diangkat oleh Allah menjadi nabi? Bukankah kata-kata Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, aku zalim pada diriku sendiri. Kalau engkau tidak ampunkan aku, maka aku akan menjadi orang-orang yang rugi. Ampunkan aku ya Rabb, mohon ampun ya Rabb. Dia mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, diampunkan atau tidak? Diampunkan oleh Allah, diangkat darjatnya, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat menjadi nabi, menjadi bapa kepada seluruh manusia. Apa yang menyebabkan darjat kenabian itu ditempuh oleh Nabi Adam setelah diberi ampun atas kesilapannya oleh Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini Allah berfirman dalam hadits qudsi, aku akan berada pada orang yang hatinya itu insaf untuk kembali kepada aku. Yani dalam kata-kata al-arifin katanya, rubba ma'siyatin awrathat ingkisaran, maksiat yang melahirkan penyesalan untuk bertaubat lebih baik daripada ketaatan yang boleh melahirkan kesombongan. Maksiat yang menyebabkan orang itu insaf kembali kepada Allah lebih baik daripada ketaatan yang boleh membawa seorang kepada kesombongan. Ada di zaman Bani Israel orang baik, ahli ibadah. Satu lagi orang maksiat, banyak dosa. Yang maksiat ini kenal dengan orang yang berbuat baik, yang taat tuh. Katanya, takkanlah aku ini terus-terus buat dosa tuh. Dia nak insaf. Apa nak buat? Nak berkawan dengan orang yang baik tuh, supaya jadi baik. Maka dia pun datang jumpa dengan orang yang banyak berbuat baik itu. Orang yang banyak berbuat baik nampak kepada orang yang berbuat maksiat ini pandang dengan pandangan hina dan rendah. Kamu jijik, kamu banyak dosa, kamu kotor, kamu dihina. Sementara orang yang berdosa itu ingin insaf, ingin bertaubat, ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan wahyu kepada nabi yang diutus di zaman itu untuk memberitahu kepada dua orang itu. Kau bagi tahu kepada orang yang berbuat baik itu yang sombong, bagi tahu kepada dia Allah hapuskan semua pahala amal baiknya dia karena merendahkan orang tadi. Dan kau bagi tahu kepada orang yang banyak berbuat maksiat yang ingin bertobat, bagi tahu kepada dia Allah dah hapuskan dosanya semua, sehingga dia dengan orang yang taat tadi mula daripada awal tu beramal, yang satu dihapus daripada dosa, yang satu dihapus daripada pahala. Apa sebabnya? Sebab menghina, merendahkan orang yang ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok bagaimana orang yang berdosa tadi diampunkan dosanya,
bermula untuk beramal, yang ini dihapuskan pahalanya karena merendahkan orang yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahim Tom? Dan di dalam kita menyikapi apa saja yang kita lalui dalam hidup, carilah ruang untuk kita sentiasa berbaik sangka kepada Allah. Kalau kita meminta pemberian dan tidak diberi, barangkali tidak diberi itu yang terbaik bagi kita, karena belum tentu apa yang kita minta kalau diberi itu memberi kebaikan kepada kita. Kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi mengatakan, wa idza ta'akhkhara matlabun fala rubbama fi dzalika at-ta'khiri kullal matma'i fasta'nisi bil man'i war'i haqqahu inna ridha wasful munibul al-ma'i. Kalau pemberian itu tak kunjung tiba, kamu minta tak diberi, mungkin saja tidak diberi atau keterlambatan pada pemberian itu adalah satu pemberian. Ada kalanya pemberian dengan tidak diberi. Orang minta jawatan, orang minta naik pangkat. Boleh atau tidak? Boleh. Tapi kalau tidak diberi, jangan buruk sangka. Mungkin saja jawatan itu tak baik bagi dia. Mungkin saja jawatan itu kalau dapat justru dia makin lupa kepada Allah, makin leka, mungkin makin zalim pada orang lain. Kalau minta pemberian rezeki, harta, kalau belum diberi oleh Allah, jangan buruk sangka. Mungkin saja kalau diberi dia akan salah guna pada harta itu, sehingga dia boleh lupa dan menggunakan kepada hal-hal yang haram. Bila meminta sembuh daripada sakit, belum tiba pemberian sembuh dari Allah, jangan buruk sangka. Mungkin saja dengan tidak diberi lagi ditolak daripada penyakit yang lebih besar. Mungkin saja ini untuk mengangkat darjat. Mungkin saja ini akan menjadi penghapus dosa. Bandingkan dengan orang lain yang sakitnya lebih teruk daripada kita. Kalau kita susah, tengok orang lain yang lebih susah daripada kita. Kalau kita bermasalah, bandingkan dengan orang lain bermasalah lebih besar daripada kita. Wahakadha, cari ruang untuk berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Quran, Allah memberikan contoh kepada orang ketika meminta sesuatu diberi lalu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang diminta, yaitu dalam surat Al-Kahfi. Tahu itu apa budak kecil yang dibunuh oleh Nabi Musa alaihissalam? Ya kan? Apa sebabnya? Katanya itu budak kalau besar akan menjadi sebab kekufuran bagi orang tuanya. Orang tuanya beriman, orang tuanya baik, orang tuanya istiqamah, punya anak, yang anak ini kalau membesar boleh menjadi sebab fitnah bagi bapak ibunya. Maka dibunuh oleh Nabi Khidir. Pembunuhan Nabi Khidir kepada budak ini kan untuk kebaikan orang tuanya. Kalau tidak, menyebabkan orang tuanya kufur. Kalau kufur, dia itu budak dengan orang tuanya masuk dalam neraka. Tapi dibunuh oleh Nabi Khidir anak itu, orang tuanya sedih. Tapi kebaikan untuk orang tuanya juga, itu budak dengan orang tuanya berada dalam syurga disebabkan oleh karena budak itu dibunuh masih kecil, orang tuanya kekal dalam keadaan iman. Jadi perbuatan Nabi Khidir, secara zahir, orang tuanya tidak suka. Tapi itu membawa kebaikan kepada orang tuanya. Fahim Tom, ada kalanya obat itu pahit, tapi kena minum, karena itu menjadi penawar. Hada berkenaan dengan bagaimana menyikapi Allah pada ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Kaum musyrikin lebih suka menyalahkan Allah. Katanya, kalau Allah tak berkehendak aku menyembah berhala, maka aku tak akan sembah. Tapi karena Allah berkehendak juga aku sembah berhala, maka jangan salahkan aku. Salahkan Tuhan. Oh, salahkan Tuhan. Ada seorang datang kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Orang ini mengatakan, apa saja yang dilakukan oleh saya, itu adalah perbuatannya Allah. Karena Allah berfirman dalam Al-Quran, Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang cipta kamu, Allah juga yang mencipta perbuatan kamu. Jadi apa saja perbuatan saya, itu perbuatannya Allah. Kalau minum arak, kalau Allah tak berkehendak tangan saya bergerak, punya duit untuk beli arak, dan digerakkan untuk ambil arak dan minum arak, maka saya tak akan minum.
Tapi karena perbuatan saya dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi saya beli arak, duit yang kasih Allah. Kemudian setangan saya bergerak pun Allah juga, minum pun juga Allah. Jangan ciptakan arak pun Allah juga, kan? Faham dong? Kadang-kadang ada orang punya pikiran seperti itu. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, mengatakan kepada orang mengatakan segala perbuatannya itu adalah perbuatannya Allah Subhanahu wa taala. Atau perbuatannya itu apa saja yang dia buat adalah dikehendaki atau diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Ali mengatakan, coba kamu angkat kaki kanan kamu. Diangkat. Coba angkat kaki kirinya juga. Kalau tak boleh, kalau perbuatan kamu boleh buat segala-galanya, kenapa kamu yang kanan boleh, yang kiri tak boleh? Segala-galanya ada kaitan dengan pilihan manusia itu sendiri. Yang ditentukan oleh Allah terhadap kita hanya diketahui oleh Allah. Yang kita lakukan dengan anggota badan kita adalah pilihan daripada kita sendiri. Ada kaitan dengan qada dan qadarnya Allah? Ya. Tapi yang tahu qada qadarnya Allah adalah Allah. Kita bukan menciptakan qada dan qadar. Tetapi kita mengambil sebab dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tahu mana baik, mana buruk. Kalau di hadapan kita ini racun dan di hadapan kita itu ada madu, kita punya akal beritahu racun berbahaya, madu berfaedah. Orang akan ambil madu untuk diminum dan tinggalkan racun untuk tidak diminum. Apa neracanya? Akal sehat. Tidak mungkin orang mengatakan ambil racun dan diminum, Tuhan yang suruh saya minum racun. Dan dalam hal ini, seseorang diberi akal fikiran oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membezakan dan bukan melempar kesalahan kepada orang lain. Katanya kalau Allah tidak berkehendak, saya tak jembah berhala, termasuk tok nenek saya juga. Katanya, kadzalika fa'ala alladziina min qablihim fahal 'alal rusuli illa al-balaghul mubin. Kata Allah Subhanahu wa taala, Rasul itu hanya menyampaikan kepada kamu, kamu mahu dengar, silahkan. Tak mahu dengar, silahkan. Kamu dengar, implikasinya adalah nikmat. Kamu tak mahu dengar, impactnya adalah adab. Kamu ada pilihan sendiri. Wahadainahu dain. Kami tunjukkan kepada kamu dua jalan. Ini jalan hak, ini jalan batil. Terpulang kepada kamu nak pilih mana. Orang kalau pergi ke selatan akan sampai ke Johor, tak mungkin sampai pergi ke Kelantan. Terpulang kepada dia nak ikut jalan mana, utara atau selatan. Kalau dia nak pergi ke Kelantan, dia ambil jalan utara ya. Pantai Timur, Pantai Timur. Kalau dia nak pergi ke Johor, dia ambil jalan menuju ke selatan. Jadi jalannya jelas dua-dua. Dalam hal ini tidak boleh bersalahkan ini yang bikin jalan salah. Saya nak pergi ke Pantai Timur, kenapa dia pergi ke Johor? Faham dong? Kan stupid kalau orang akan berkata demikian. Jalannya sudah jelas. Ini pergi ke Kelantan, pergi ke Johor. Jangan disalahkan arsitek yang bikin jalan itu. Nah, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut taghut. Kami telah utuskan rasul untuk menyampaikan kepada umat agar supaya sembah kepada Allah dan hindari taghut. Siapa taghut? Siapa saja yang disembah selain Allah. Mahu manusia, mahu berhala, mahu apapun juga. Faminhum man hadallahu, minhum man haqqat alaihi dhalalah. Ada di antara mereka yang diberi hidayah oleh Allah, ada di antara mereka yang berhak untuk sesat karena memilih sesat. Kita tidak boleh untuk mengatakan Allah menyesatkan hambanya. Tetapi hamba memilih dirinya sesat sehingga kesesatan itu terjadi dengan qada qadarnya Allah Subhanahu wa taala, supaya tidak dinisbahkan seperti orang kafir tadi mengatakan saya sesat karena Allah sesatkan saya. Termasuk iblis yang mengatakan sebagaimana engkau celakakan aku ya Allah, maka aku akan kacau hamba-hambamu. Dipersalahkan Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Walihada seseorang berhati-hati dalam berkata. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Coba kamu berjalan di atas muka bumi, tengok nasib orang-orang yang diturunkan bala oleh Allah Subhanahu wa taala daripada golongan orang-orang
yang mendustakan Allah. In tahris ala hudahum fa innallaha la yahdi man yudhil wa ma lahum min nasirin. Engkau wahai Rasulullah Muhammad, kalaupun bersungguh-sungguh untuk memberi hidayah. Tengok ini mahalnya kan. Engkau kalau bersungguh-sungguh ingin memberi hidayah kepada sesiapapun juga, pasti yang akan memberi hidayah itu adalah Allah. Yakni ingin memberitahukan bahwasanya usaha sesiapapun dalam memberi hidayah kepada orang lain, jika orang itu tidak dibuka hatinya oleh Allah untuk menerima, maka tiada akan mungkin menerima hidayah. Seperti mana Firaun yang saya jelaskan tadi dan Abu Lahab ataupun Abu Jahal yang saya ceritakan tadi. Nampak jelas hidayah semua, tapi mereka tak mau beriman. Apa sebabnya? Memilih untuk menolak berbandingkan beriman. Memilih untuk menentang walaupun mendapatkan peluang untuk beriman. Bila orang memilih untuk menentang, maka itulah yang diizinkan terjadi oleh Allah, karena dia atau seorang hamba itu yang memilih untuk menentang. In tahris ala hudahum fa innallaha la yahdi man yudhil. Kalau engkau bersungguh-sungguh untuk memberi hidayah kepada mereka, kalau mereka tertutup hatinya untuk menerima hidayah, mereka tak akan menerima hidayah. Wa ma lahum min nasirin, dan mereka tiada akan mungkin mendapatkan pertolongan kerana mereka lebih memilih kekufuran. Wa aqsamu billahi jahda imanihim la yab'atsullahu man yamut. Mereka bersumpah demi Allah dengan sebenar-benar sumpah, mengatakan Allah tidak akan membangkitkan orang yang sudah mati. Daripada mana mereka mendapatkan info itu? Macam mana mereka boleh ambil satu kesimpulan Allah tidak menghidupkan, tidak boleh menghidupkan orang mati? Adakah dia berjumpa dengan Allah dan mendapatkan wahyu dari Allah bagi tahu kepada dia, aku tak boleh hidupkan orang mati? Adakah mereka ada bukti dalil untuk mengatakan Allah tak boleh menghidupkan orang mati? Dalilnya itu apa? Buktinya itu apa? Mereka tak ada satu pun dalil, tak ada sedikit pun bukti untuk mengatakan Allah tidak mampu menghidupkan orang mati. Selain daripada hawa nafsu saja, kepalanya cakap macam tu. Dan diyakini apa yang difahami oleh hawa nafsunya sebagai satu kebenaran, maka dikatakan bala wa'dan alaihi haqqa walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Allah punya janji menghidupkan orang mati, janji Allah pasti benar, dan sesungguhnya Allah bila ingin mengatakan sesuatu dengan kun, maka jadilah apa yang ingin dijadikan oleh Allah. Untuk menghidupkan orang mati, kun fayakun. Siti Maryam berada dalam biliknya, didatangi oleh Jibril menyerupai seorang lelaki. Kata Jibril mengatakan, aku datang ke sini memberikan kabar gembira kepada engkau kalau engkau akan mengandung dan melahirkan seorang anak. Kata Siti Maryam mengatakan, macam mana aku nak hamil sementara aku tidak berkahwin, tak disentuh pun oleh laki-laki. Katanya demikian, Allah punya kuasa kalau berkehendak terjadi. Dengan apa? Dengan kun. Macam mana Nabi Isa boleh terbentuk dalam rahim Siti Maryam? Lalu Siti Maryam berkahwin, walau ada laki-laki yang pernah sentuh kepada dia. Macam mana boleh terbentuk? Kun. Kaf dan nun. Kun fayakun. Jangankan Nabi Isa boleh ada dalam perut Siti Maryam. Macam mana Siti Hawa boleh jadi Siti Hawa? Bukankah daripada sulbi Nabi Adam alaihissalam? Nabi Adam macam mana boleh terbentuk menjadi Nabi Adam? Bukankah daripada tanah dibentuk wujud dengan kun fayakun kemudian jadi Nabi Adam? Bagaimana Nabi Isa mengambil tanah, dibentukkan tanah itu semakan seekor burung lalu tiup, burung itu boleh terbang? Siapa yang punya kuasa untuk menghidupkan? Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan kun fayakunnya Allah. Allah boleh menciptakan manusia dengan sebab, Allah boleh menciptakan dengan setengah sebab, Allah boleh menciptakan tanpa sebab. Tiada siapa yang mengatur Allah pada keinginannya, karena Allah bila berkeinginan kun fayakun. Manusia boleh mengatakan mustahil penyakit ini akan sembuh. Tak ada kalimat mustahil bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Dan dalam hal ini kun fayakun menjadi kunci kepada segala yang diinginkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita penghayatan akan Al-Quranul Karim. Amin. Allahumma amin.
Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu